daw mga tugang, ngunyan po ikawalong aldaw kan nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Matindog po kita asin maawit. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, isin kan Espiritu Santo. Amen. Gawi nin pagsulsol. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo, na pinabulos nin sa imong Aki duman sa krus. Itinao mo sa muya an ina nin sa imong Aki, na maging ina man niya mo, ina nin sa muyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkasala sa imo, mga pagkukulang niya mo sa kapwa, darakan daimi paghiling sa inda bilang tugang, na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin nag-uulaw, na magbaagong buhay, asin maglakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami, asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Diyos amang makakamhan, Ama ni Jesucristo, sinasamba mi ika sa bilog na kapakumbabaan. Pinapasalamatan mi ika, nindaing katapusan, hulikan gabos na mga biyaya na iwinaras mo sa muya. Sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong bugtong na aki, kahiraki kaming mga parakasala, na makabalik asin magdanay sa imo, sagkod na kami magadan. Kahiraki man ang mga malipot na ang pagtubod, asin nagsusunod sa mga salang katukdoan. Bago kami gabos kan sa imong tataramon, asin danay mo kaming palakawon, sa dalanin kabanalan, sagkod makaabot kami sa kabilugan kan sa imong kahadean. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo sa mong kagurangnan, kaiba mo asin ni Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikawalong aldaw. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Si Jesus naglaog sa Jericho asin linibot ang banwaan. Sarong lalaki ang ngaran sa Sakeo. Puon kan mga parasingil nin buhis asin mayamanon. Buot mamidbid kun si Isay Jesus. Alagad na uulang kan mga tao huli ta siya hababa. Tanganing mahiling niya si Jesus, duminalagan sa inotan asin suminakat sa kahoy.
huli ta duman sa tangod maagi. Pag-abot duman, nagtingkalag si Jesus asin nagsabi, Sakeo, bumaba ka tulos tangunyan masakat ako sa imong harong. Pakahiling ka ini nagmurub-murub sinda. Nagsakat sarong nin sarong parkasala. Si Sakeo nagtindog asin nagsabi kay Jesus, Uya, an kabanga kang gabos kong sadiri. Iyan gabos sa kong ililimos sa mga dukha. Asin kun ako man igwanin dinaya, makaapat na iuli ko sa iya. Si Jesus nagsabi, Ngunyan duminatong na sa harong na ini ang kaligtasan. Huli ta sa aki man ni Abraham. An aki inintawo na padigdi sa paghanap asin pagligtas kanawawara. Pamibi sa ikawalong aldaw. Diyos, burabod nin gabos na karahayan, nagpamidbid kasamuya sa paagi ni Jesucristo na dinara sa kinaban ni Santa Maria, inaasin modelo nin simbahan, tabang sa samuyang kaligtasan, kahirakan mo kaming makapagbagong buhay, danay kaming magsarig sa imong pag-ampon, asin pagtabang, na makamidbid ng gad sa imo, asin magdanay sa imo, parigunaan sa mong paghulaw, na dai na kami magkasala, liwat. Tanganing padagos na ang samong paglakaw sa kabanalan. Tawan sa samuyaan katuninangan sa laogan sa mga pamilya, asin sa bilog min banawaan, na napapahanggayo sa banal mong ugay. Iligtas lugod ang gabos na nalalagalag, tanganing siring kisa kayo, umabot sa lambang harong ang tunay na kaligtasan, nahali man sana kay Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Ama niya mo na yaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan ng siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aroal daw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami padaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara kaguran ng Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahayan sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibit mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag umawan an ama asin an aki, pati ng Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. Antifona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan gabos ng mga devoto sa imo, asin ang sa imong tabang mamatean kan gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti ako makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Taawi kami ning kabagsikan sa pakikipaglaban sa samong mga kaiyuwal. Gawi inin pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, inaanin para tubos, pinangidam na daing kasalan, 12 gatos ng taon na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayanin sa mong makalag na iwinaras mo sa mo. Puon ikaapudon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudosay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami. Buot ming magdanay na sa diri mo, sagkod paman. Pano kaning grasya asin kagayonan. Ikaan panalmingan nin sa mong mga pamilya, halaya sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibo nin demonyo, asin gibuhaan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa iraramkan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminaotan nin mga mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an spirito nin pamibi, asin an gimong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an ano manalaban sa tugon ni Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampo na ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasaalan asin karatan, an gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto, an samong banwaan,
asin papagdanaya sa katanosan asin katuninongan. Bendisyon ni an sa mong mga rugaring, an gabos niya mong paghingawa, an sa mong kabuludan asin kabasan, an sa mong mga tinanom, na ginikanan nin sa mong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo, para sa kamarawayan nin Ama, nakaiba kan aki, asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Huring pamibi. Kagurangnan, warasan sa imong masurugoon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Santa Maria, Birhen de Salvacion, makaligtas lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mi ang kaugmahan, na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po, asin kakantahon ang gosos. Ilaw ka sa puso nin tao, na namumuot sa imo. Harigikan gapong gayo, na minsan suhay sa imo. Mababalik na totoo, kung pasurog ka naran mo. Ang devotos mo sorogon, sa mga sakit agawon. Oratio Imperata, maluhod po. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga lason kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo sin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin otob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asingon yan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, sineselebra niya to ang kapiesta ni San Agustin, sarong obispo asin doktor kan simbahan. Idulot man po niya to ang may nasunod na mas intentions. Thanksgiving for the gift of life, dulot ni Annalyn Matsuka. Mga special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Success in the thesis defense of JP, dulot ni Agnes Almonte, para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Henry ni Emma Chan, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ni Cesar,
kan Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Luella kan Rempilio family. Benny All Souls ni Sunshine Chua Imperial and family. Sa kalag ni Jean kan Dumikil family. Sa kalag ni Norma ni Bel Abion and family. Sa kalag ni Vicente ni Irenea Garing and family. Para kay Arnulfo Dulot kan Serranos family. Juan Aurora kan Basco family. Sa kalag ni Domingo ni Viol Bernal. Para sa kalag ni Roberto Sr. ni Elena Abbas de los Santos and family. Matinog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Sa ngaran ka Father. nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kakuranglan, mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pet sa 28, ika-8 aldaw, kan sa tuyang misa novenaryo, sa pag-andam sa maabot na kafiestahan, ni Nuestra Señora de Salvacion sa Miyerkules, digdi po sa satuyang parokya. Ikadua, ngunya na aldaw, pet sa 28, nasambit sa pagpuon, ipinagsaselebrartaan kapiyastahan ni San Agustin na mundag sa Tagaste, North Africa. Pagkatapos ni na buhay na harayo sa mahal na Diyos. After a dissolute life, nag-ako siya nin bunyag kang edad na 33 sa kamot ni San Ambrosio. Siya naging obispo, eventually kan Hippo. Asin pinagkukonsiderar siya kan saro kan mga 4 great doctors of the Latin Church na inaapod na Doctor of Grace. Kaya sa pagdulot niya to kay ni Santa Misa, hagado niya to ang tabang, asin pamibi ni San Agustin, lalong-lalo na sa satuyang mga pangangaipo, special man niya itong ipamibi ining satuyang mga kandidato na ma-file mo niyan kan sa indang Certificate of Candidacy na tawan sindanin kusog, asin linaw nin isip kan satuyang kagurangan sa indang kamabutan na maglingkod sa satuyang mga barangay. Ngunyan man, memorial ni Tiane, na nagseselebrar siya ngunyan kan sa iyang kumplianyo. Sabayan man niya to siya sa pagpamibi, asin pagpasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin buhay, danay siyang tawanin maray na salud, asin kusog, tanganin an sa iyang buhay, padagos niyang maidusay sa paglingkod sa satuya pong komunidad, parokya, asin sa mahal na Diyos. Ngunyan, tanganing kita gabos, na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga dugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo,
kagurangan, maheraga. Kagurangan, maheraga. Mamibi kita. Kagurangan namimibi kami baguha ang Espiritu sa imong simbahan, nahuli ka ini pinano mo si San Agustin na sarong obispo, tanganing pinano man sana kaini mabasog kami sa imo sana. Burabod kan tunay na dunong, asin maghanap sa imo, ginikanan kan langit noon na pagkamuot, huli kay Yesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, na kaiba mong kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonika. Danay mi kamong nagigirumduman sa samong pamibi, asin nagpapasalamat kami sa Diyos huli sa indogabos. Danay mi man naginigirumdum sa atubang nin Diyos na satong Ama, kung paano ipinahiling nindo sa gibo an sa indong pagtubod, kung paano nagtrabaho kamo huli sa pagkamuot asin nagdadanay sa bagsik kan sa indong paglaom kay Jesucristo na satong kagurangnan. Aram niya mo sa mga tugang na ang Diyos na mumuot sa indo, asin na kamo pinili, huli ta kandarahon mi sa indo ang marahay na bareta. Dinarami bako sa nabilang tataramon, kundi man bilang kapangyarihan, sa kapangyarihan ni Espiritu Santo, asin sa bulanos na paniwala. Namasdan nindo kung ano ang buhay niya mo, kanyaon pa kami sa indo, sa paghulit sa indo. Hali sa indo ang tataramon nin kagurangnan, asin nagpuon ang pagbalangibog, bako lamang sa bilog na Macedonia asin Akaya, ang bareta kan sa indong pagtubod na kaabot sa gabos na lugar. Deina kaipuhan na kami magsabi nin ano paman. Inusip sa mo kan ibang mga tao, kung paano pinunan mi ang gibon dyan sa indo, kung paano tinalikdan nindo ang mga anito kan inako nindo ang Diyos. Tanganing makapaglingkod kamo sa iya na totoong Diyos na buhay, asin kung paano kamo naghahalat kay Jesus na sa iyang aki, na sa iyang binuhay sa mga gadan, na madatong hali sa langit, sa pagligtas sa to sa padusang maabot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, umawon siya sa katiriponan nin mga banal. Magugmaan Israel huli kan sa iyang kaglalang, an mga aki sa Sion huli kan sa indang hade. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Magsarayaw sa kaumawan nin sa iyang ngaran, mag-awit sa iya sa tugtog nin tamburin asin lira, huli ta ang Diyos na mumuot sa iyang banwaan, an mapakumbaba tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Magugma asin magmuraway an mga banal, bilog na banggi mag-awit sa kaugmahan, ikurahaw ninda ang kaumawan nin Diyos, iyo ini ang kamurawayan nin gabos na mga banal. Ang kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa saimong pagrukyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, herak man sa Indo, mga iskriba, asin pariseo, mga parasagin-sagin, sa Indong pinipinto sa mga tabuan kahadian ni Diyos, ulita ka mo dahil nakakalaog, dahil nido pinapalaog ang mga buot makalaog. Herak man sa Indo, mga iskriba, asin pariseo, mga parasagin-sagin, linilibot nindo ang dagat, asin daga, tanganing makakuanin sarong kaayon, asin kun kamo nakakakua, ginigibon nindong maninigo sa kalayo na dubli pa sa Indo. Herak man sa Indo, mga parakabit na buta, itinukdo nindo, itinutukdo nindo ang pagsumpa huli sa simbahan daing halaga, alagad ang pagsumpa huli sa bulawan na nasa simbahan, iyan ang dapat na utubon. Mga lulong, asin buta, arin ang urog na mahalaga, ang bulawan o ang simbahan na nagpapabanal kan bulawan. Siring man itinutukdo nindo, ang pagsumpa huli sa altar daing halaga, alagad ang pagsumpa huli sa atang nayaon sa altar, iyan ang dapat utubon. Mga buta, arin ang urog na mahalaga, ang atang o ang altar na nagpapabanal sa atang. Ang nagsusumpa huli sa altar, nagsusumpa man huli sa gabos na yaon sa ibabaw kan altar. Ang nagsusumpa huli sa simbahan, nagsusumpa huli sa nag-eerok dyan. Asin na nagsumpa huli sa langit, nagsumpa huli sa trono ni Diyos, asin huli sa nagtutukaw sa trono. Mga tugang, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Pakpakan daw niya ito ining mga kandidato sa barangay SK, asin barangay eleksyon. Good luck po sa Indo. Natakot ako kasubagot na si Edwin, nagpasiring man dyan. Una ako kalinyada nindo. Patupalan makuhaman sa nang tukawan. Naramduman ko 25 years ago, kan 1 week before kan samuyang ordination sa pagkapadi, sibot-sibot na kami nagpatahi kaining mga alba, kasulya, nagkontrata na sa mga caterer, preparasyon sa simbahan, gabos. Bigla akong nakikigkan, biglang may naglaog sa isip kong sarong hapot. Sabi ko sa sadiri ko, maninigo daw ako na maging padi. Am I worthy to be ordained a priest? Sabi ko, wow. Natataday ko inihinapot sa sadiri ko 13 years ago. 13 taon ako sa seminaryo po, high school hanggang makatapos. Dahil lamang ito naglaog sa isip ko ang hapot na ito. Ngunyan niya ako, 1 week na sana, ordina na kami. Sa kanaglaog ining hapot na ini sa isip ko, maninigo daw ako na maging padi. Magayon man na yan nahapot sa mga kandidato. Maninigo daw akong maging kapitan, maging kagawad. Diba? Maging SK chairman o kagawad. Minsan, binalaog ini sa tuyang hapot na ini, na-realisar ko kan panahon na ito. Siguro, inalaw ito kan Diyos na sabihin ta maglinger sa isip ko itong siring na hapot. Tanganing pagirumdumon ako na kung ako man magiging padi, bako dahil ta maninigo ako. Bako dahil ta may kakayahan ako. As in, may abilidad ako, kaya I will possibly merit this, sabihon ta, tremendous gift of ordination, the tremendous gift of the priesthood. Kundi ipinagirumdum sa kuya kan hapot na ito na kung ano man ang mangyari sa kuyang buhay, ako man maordinan bilang padi, iyan dahil sa pagkamuot, asin karahayan kan mahal na Diyos. Naramduman ko pini kasubago kan tigurup-hurupan ko ining kafiyastahan ko niya ni San Agustin. Ta kung pag-aatid-atidan ta, ang buhay ni San Agustin sa mata or standard kan tao will not possibly qualify na maging sarong obispo,
maging sarong eventually sarong santo. Kundi totoo, may kakayahan ini, matalion ining tao, pero itong tali niya, dahil niya nagamit sa tama. Tamala nga ni, sosog sa istorya kan sa iyang buhay, initially, before his conversion, he was an atheist. Ang sarong atheist po dahil nagtutubod sa Diyos. Naturalmente, siguro dahil sa iyang ama na si Patricius, sarong desolate pagan, sarong pagano. Kaya si San Agustin, maski nga ni madunugon siya, matalion siya, sutali niya, dahil nasa tamang direksyon. Kaya, parehas kan sa iyang ama, they live a desolate life. Pag sinabing desolate life, daribaga, nagpatimasang kambuhay niya sa alak, asin babae. In fact, nagkaigwang aki ini si San Agustin. Nagkaigwa siyang hindi ko aram kung inagum niya. Yeah. So, iyan ang sa iyang buhay bago niya namit bida ng mahal na Diyos. Kaya, sa iyang dakulaon, sa iyang naging role, si Santa Monica. For 33 years, isipon mo na nagsuko, 33 na taon ang luminihis bago nagkaigwaning konversyonan sa iyang agom na si Patricius. As in, eventually, nagsunod man na makonvertir ang sa iyang aki na si Agustin. So ano ang magayuno na leksyon na pwede tang manudan sa buhay kay ini, lalong-lalo na sa pag-apod kan mahal na Diyos kay San Agustin. Enot, na refleksyon na magayon tang mahua, na ang pag-apod palan kan Diyos, minaresulta ba ko sa profesyon? Kung professionally speaking, very much qualified ini si San Agustin. Tamadunong, may tali. In fact, sikat siya, kasubagod na lingawang kong mention na ron, nagsurat siya ng mga libro, itong Confessions, and sa Ropasus, City of God, I suppose, na kadakol kay ining natabangan, dahil kan sa iyang kadunungan. That happened only after his conversion. But, tigpapagirumdum kita ngunya na pag inapod ka ka Diyos, inaapod ka bako sa sarong profession. You are being called for a vocation. Sarong bukasyon ang inaapodan niya sa tuya. Kaya dahil kayan, bako siya after our ability. He is after our availability to respond to His call. Ining mga makandidato, pasensya na kamot ha. O ngunyanan poon kan filing of candidacy. It's not so much the ability na igwa ang tao. An sa indong pangapuda na maglingkod sa barangay, remember, it's not also a profession. It's more of a vocation. Takon profesyon, dapat kada hiro igwang bayad. Ang bukasyon, kadaklan ka ini kawang gawa. And bakong gayo, abilidad, kundi so availability. Sabi ko nga ni Kansaro, ngata daw yan tapag makarandidato, perming available. Pag nakaturukaw na sa pwesto, dahil na available. Yan. Pag makampanya na lahat ng sulok ng barangay, ti abot. Yan. Pero pag tapos na, madyan ka sa barangay hall, yaon ngaya sikap, masabi sa imo, may appointment ka. Okay, today man siya nagpa-appointment sa imo. Diba? Magayon iyan tabing tandaan nindo bago manggarana, magayon baga na, bako man gayo abilidad ang kaipuhan, it's your availability. Same thing is applicable sa satuyang pagsunod, sa satuyang tagurang na. Ikadua, pag minaapod daan Diyos, arog kang nangyari sa buhay ni San Agustin, narealisar kang tao itong sa iyang dai pagka maninigo. Itong sa iyang ilaw o liwanag na nagbabang raw sa buhay niya to, ito ang nakakaparealisar sa tuya, kan sa tuyang kaninan o kaluyahan, asin ito man ang minatao sa tuya nin kusog, tanganing kita
bako matakot, mahiling an sa tuyang itong inaapod na shadows and darkness, and ini magtao sa tuya nintanda na totoo mananggat kita inaapod. I-translarta naman ini sa sa tuyang mga kandidato. Minsan pag nagkarampanya, tigpaparahiling mo so kaluyahan kan sa imong kalaban ba nga po duman? Bako man gayon po kalaban. Competitor gayon. Ka tunggali. Magayon na enot sa gabos, marealisar ta so sa tuyang sadiri man na mga kaluyahan, itong mga shadows and darkness within us. Not so much about the shadows and darkness of other people. And may we always realize na sa tahaw kay ni gabos, dai ka man maninigo, kita, gabos, tinatawanin tsansa, kasi ninaapod kan sa tuyang kaguragnan. So arog man lugod po kisa Agustin, magsimbag kita sa pangapudan ni mahal na Diyos despite our unworthiness. Not with ability, but with availability. Let us ask for God's grace that we may also continue to become less unworthy of His call and respond to it daily with promptness. Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all grace. As we have this bread to offer, which earth is given in human hands of men. Blessed are you, Lord, God of all creation. Forgive us, we have this wine, the vine and work of human hands. Magpamibi ka mo mga tugang tanganigan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod gan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagrurumdom kan sa mong kaligtasan mapakumbabang nagaarang sa imong pagkaherak na ining sakramento kan sa imong karahayan magin para sa mo tanda nin pagkasararo asin tanikala nin pagkamuot huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina Magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, lanay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Hulit ta sa fiesta ni San Agustin, obispo, asin doktor kan simbahan, pinapaugma mong gayo, an sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalningan, nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit na sinagan,
Pagkadalo kan sa imo kamurawaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini itinaos sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni tayni an kalis kan sa kuyang lugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Napamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwari pinapahayag. Sagod na magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadaan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimipi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, asin gabos na santos, kay bahan si San Agustin. Nakaintupan na kapagdayagaya sa imo, magkani kong magin kahirahas kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas, kitang magsabi. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa daga, insiring sa langit,
Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mong magpaglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan iwinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, murasan sa iyan katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay, namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras niya to sa lambang saro anin akong katuninongan. Peace be with you. Meron Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang pakisumaro sa lamesa ni Kristo, magpabanal sa mo, tanganing kaming mga kamtang niya, maging arog sa samong inako. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magawit kita kan Salve Regina sa taong onras sa tuyang mahal na ina, ngunyan na ikawalong aldaw kan Misa Novenario. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eviae, a te suspiramus. Et lentes in hac lacrima post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus qui gloriosi Virginis, Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et amor de perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Salamat po sa inyong gabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuyang altar, asin sa tuya pong choir. Asin kitsaane, happy birthday po Giraray. Nata, nagibi ka. Happy birthday po sa imo. Good luck sa mga ma-file mo niyan kan sa indang Certificate of Candidacy. Ang kagurangnan, mapas sa ito. Asin sa imong Bendicionan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko na nama, anaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Kaligtasan, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang maumuton, Virgen de Salvación, buhay pauswagon, in mga
ka sa daga, ilawi ang buhay niya mong tagalban. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Good morning and thank you po.